Esselâmu aleyküm, sayğılı, sevgili teleseyircilerimiz! Mana, Yayla boyu programmasınıñ nevbetteki çıqışı mana qarşıñızda, ekranlarıñızda. Her kese ayrı-ayrı selâm-sayğılarımız olsun! Men inanam ki, künleriñiz çoq güzel keçti, keçe, vaqıt şerifleriñiz de hayırlı olsun. Mana Yayla boyu programmamızda bugünki misafirlerimiz biznen. Keliñiz, men çoq aşıqam olarnen hem tanış olmaq, hem tanış etmek isteyim sizleri. Yayla boyumıznıñ bugünki programmamızda halqara ve cumhuriyet konkurslar laureatı, Özbekistannıñ Altın saksofon namına nail olan qardaşımız Ruslan Çirçir qardaşımız studiyamızda ve men birden hepsini tanıştıracağım. Ruslan Çirçir qardaşımız çoq Qırımdan evel çoq namı kitken, Orta Asiyalarda ve çoq sayğı qazanan bir sanatçıdır, qardaşımızdır. Men devam eteyim, yani yanında oğlu otura, güzel genç qardaşımız, o da Asan Çirçir. Asan Çirçir qardaşımız da maliye, finansovıy universitette oquy bunda ve kendi de babasınıñ izinden kite. O da sanatçı, muzıkant. Şimdi hepsinen tanış olacamız. Bu arada sizler hoş keldiñiz deyim ve üçünci misafirimiz de kimlerdir tanıy, kimlerdir belkim tanımay. Radioda da biraz körme imkân yoq ya. Onıñ içün bizim Vatan Sedası radiomıznıñ, radiomızda muzıka programları, işte çeşit programlar alıp varıcısı bizim Fetislâm qardaşımız Keşfiyev buyurdılar. Hoş keldiñiz, hoş keldiñiz tekrar, tekrar. Nasılsıñız? Pek yahşı. Yahşısıñızmı? Sağ ol. Keyfler güzelmi? Güzel. Aslında böyle içinden böyle canlı muzıka diñlemek ayrı zevqı bar. Öylemi? Ebet. Evet. Radiodan da diñleymiz, amma onda biraz başqaca. Radiodan diñleysiñiz, diñletesiñiz, amma anda başqaca. Ebet. Elbette ki, böyle sanatçı qardaşlarımız yanımızda, bizim bu sanatçılarımız. İşte, qardaşım, biz de size azçıq böyle biraz sürpriz yapayıq dedik. Biz de size her zaman kibi, sevgili dostlar, bizim programmamızda ara-ara televizionımızdan, bizim kanalımızdan, işte radiomızdan misafirlerim ola. Olacaq da. Onıñ içün çoq sevindirdiñiz bugün kelip. Ruslan qardaşım, siz, endi ne qadar tariflesek bizim sanatçılarımızı kerçekten de hem gençler de var, işte bir de baba, oğullar var aile olaraq. Yani laf yetmez aslında da. Hoş keldiñiz deyim. Bugün Nasıl keyfinen geldiñiz, nelernen geldiñiz bize? Daa bir kere selâm aleyküm. Aleyküm selâm, aleyküm selâm. Sağ oluñız. Очень рады, что у вас такая прекрасная передача. Но вот как у нас принято обычно, вот музыканты, артисты, если будем говорить про них, обычно вот на концертах, ну как сказать, они выступают, аплодисменты и все. А в вашей передаче, ну, я буду говорить сейчас за счет музыкантов, уже они раскрываются. Вот люди могут узнать больше о них. Не только об их творчестве, ну и о других сторонах. Вот я вам хотел и для вас, и для вашей передачи подарить диск. Диск, Disk getirdiñiz. Это sizge. Mana, böyle de köstereyik hem de. Eşitiñiz. Kameralarımız. Ruslan Çırçır bu klarnet, saksofon ve mey, düdük müzik aletleri. Zaten o aletlernen de geldi bizim yanımıza bugün. Çoq güzel, teşekkür eterim, qardaşım. Sağ Bunda, oluñız. bunda çoq, çoq şey var içinde ya. Üç dane albom var, birinci klarnet, ikinci saksofon, üçünci mey, duduk. Ana, güzel ya, dünya var bunıñ içinde. A bile qoyacağım. Ya da bunda tursun. Tursun, tursun. A bile tursun. Şimdi qardaşım, Ruslan qardaşımız, elbet, bir tek altın saksofon dedik ya, bir tek o degil yani. O, onı qazanan, o adnı qazanan degil, başqa şeyler var daa bunda. Onı da şimdi programmamızın içinde aytacamız. Düdük, meyi aldıñız. E. Meyi ne demek, bir şey köstereceksiñiz ğaliba. Mey, nu, etot instrument voobşe est u razных natsiyonalnostey, est u nas u krımskih tatar govorât qaval, u turkov mey aytalar, gruzinlerde Qavalın bir duduki. türü deysiñiz yani bu, ya? E, Qavalın bir öyle, türü. öyle. Qavallar çeşit türde U de. armyan duduk aytalar. He. И в честь вашей прекрасной передачи я бы хотел подарить музыку, которая так и называется Яйля boyu. Aha. Buyurıñız. Çoq sağ oluñız. Amma ondan evel bir şey sorayım da. Şimdi bunda baqıñız, bu Azerbaycan halqında, Türkiyede. İşte şarq devletlerinde var. Düdük, meyi deyler ya. E, öyle. Bunıñ abu nedir abu sarı? Sarı nedir? Bunda bir şeyler yazılmış. Это я был на одном мероприятии в Москве, и вот на армянское мероприятие ездил, и они как бы после банкета, после этого мероприятия из чистого золота, да, вот это мне Altından öyle yazılı hediye. Koronovali aytalar, и вот Çoq güzel. Yani bugün programmamıza Yayla boyu nağmesini hediye yapacaqsıñız endi, öyle mi? Yahşı, buyurıñız, Yayla boyundan başlayıq. Çoq sağ oluñız, dostum. Çoq da güzel oldu, böyle sesi de yumşaq, böyle çoq böyle güzel, yani eski eski Qırıma alıp kittiñiz bizi, yani gerçekten de eliñize sağlıq. Ele diliñize sağlıq derler bizde, çünki bu alete öyle dil, mil deline, zurna, qaval böyle. Çoq teşekkür ederim, qardaşım. Siz qaç yaşıñızda başladıñız muzıkayı? Ya načal zanimatsa s deviti let. Deviti let. Da, da. Oğluñız qaç yaşta başladı? Oğlum тоже s deviti let načal. O da doquzda. Ha, şimdi bunda aslında bir şey söylesem, meselâ, siziñ temeliñiz eskiden, baba-dededeñiz Qırım'ın ne yerinden? Özü rametli harbam Ayvasilden. Ayvasilden. E. Aha, Yalıboylu. Esas Yalıboyu desene. Boyqanan Nikitadan, e, andan. Evet. У нас вообще очень древний род, вот наша фамилия Чирчир, она на- насчитывает более 200 лет. Oh. Да, и вот наш, значит, род идет. Ну вот, если брать, значит, нашего Харбашку, Раметле, он был Чирчир Искендер, еще вот в Крыму в те времена. Он играл на трубе. Trubacı знаменитый eken de, men- трубачи, men да, bilgiler да, aldım bir знаменитый yerlerden трубач. de. И вот мы это все переняли, по генам идет. Вот, а мой отец играл. Karbaba играет, да. Trubacı, babanız da. Babanızın Tru- adı neydi? Emir. Emir Bey. Allah, şimdi yok mu hayatta? Не, Hayatta mında, mı? mında. Ha, Babanız hayatta mı? E, hepsi Ya, mında. Karbabamız hayatta değil ya. Ee, Allah rahmet eylesin karbabaya. Babaya da herkese, horantalarınıza, yakınlarınıza bunda selamlarımız olsun. Kardeşim bu çırçır dedik de güzel bana diskte de yazılı böyle ben işittim birinci kere ben dedim bu çırçır acaba neden kele? Bu familya, bu soyad kaydan kele bilesiniz mi? Temeli nedir? Manası nedir? Manası, ну вот, я с Бойканан разговаривал, это вот, как я еще раз подчеркиваю, очень древний род. Ну, все говорят по-разному. Ну, вот некоторые говорят, ну, как сказать? Çırçır yani bak. Hani, ya, nasıl ayta ediler mesela? Birisini söyle. Ну, birisini. кто-то говорят, когда вот чебуреки готовят, çirçir yapalar, öyle aytalar. Demek ki çok çibörek pişireydi öyle mi? Da. Yemekçi. Mesela bak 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 bu da bir şey. Bu, bu da boşuna değildir bak. Yemek. Ben derdim büyüklerimiz olaydı. Her vakit olan sor. Dedim siz eller anasısınız derdim. Kimer analarımıza. Eller anası. Niye? Çünkü sofrasını her zaman açar. Sofrasını her zaman açar. Sofrasında herkes oturur onun. Böyle şeyler de var. Belki gerçekten de ondan kaynaklanadır. Ama ben ne düşündüm? Size bir şey söyleyeyim. Ee, Ruslan Çırçır degende Asan Çırçır degende dedim bu çırçır. Sanki kuşların ötmesi var ya, kuş- kuşların seyremesi. Bir de sanatçısınız ya, muzika, musiki. Demek ki bu ondan keledir diye düşünmüştüm. Belki bu da var mesele içinde. Olabilir mi? Может быть и такое, конечно. Babaya bizden selam saygılar evdekilere. Ve bir soruşturumuz belki öyle çalgıcılığın şeyinden de vardır öyle bir şey. Sen ne dersin dostum? Men bilsem bu bir özen aqqan, aqqanda böyle ses çıqqan. Fetislam kardeşim, sen su sesini okşattın ama haberin yok ki men kuş sesi diyeyim ha, diyeyim de anda su sesi de var, direkler, yeşillikler, yayla anladın? Öyle de e, demek ki bunlar hepsi bir. Yani e, kuş olan yerde işte tabiat var, su var. Çiberekler de pişirilir. Evet, çiberek de pişer. Hasan, kardeşim sen de 9 yaşında başladın öyle mi? E, E, ne için sen de ille Hasan'ımız da bizim işte klarnet, saksafon çala da Hasan hem de çalgan sanatçılar, muzikantlar arasında Kırım'da ötken yarışta birinci yer aldım doğru mu? Evet. Ve birisi de e, nefes aletleri çalgan bütün bu sanatçıların içinde, çalgıcıların içinde onda da birinci yeri aldım öyle mi? e, şu anda. 68 e, adam var idi da onda yarışta. E. 68 e, instrumental müzik. Instrumental. Ha. Onda çeşit instrumentler, çeşit çalgı aletlerinde onda hepsi olup 68 kişiden birinci yeri aldı. E, şu anda. Aa, men tamam Ну karıştırdım. вот вначале был республиканский конкурс, когда мы поехали с Асаном, там, как вы сказали, 68 участников Bu Крымда. было. Крымда, Э. Симферопольда, да, Ага. ну, со всего Крыма было. И Асан вот играл на саксофоне и занял первое место. И вот недавно тоже был фестиваль, тоже со всего Крыма был- были много участников, он тоже первое место занял. Как вы уже сказали, вот насчет искусства, у нас мы как бы начинаем, играем и классическую музыку, и джазовую, но основа всему, фундамент это вот наша фольклорная музыка. Vot onu aytacaq edim bak şimdi. Ee, hem caz var, hem çeşit çeşit milletlerin muzikaları var. Bir de folklorumuz. Gerçekten de bu çok böyle insan ilgisini çeker. Ya o ya bu değil, hepsinden var. E oğlu da öyle. Şimdi bu Şimdi oğlum çalsın классический для начала. Пускай сыграет полет шмеля, к примеру. Çal oğlum. buyur, Buyur. dinleyin. Al. Çoq sağ oluñız. Mana, Asan qardaşımız Polöt şmelâ, yani gerçekten de çoq güzel çaldı, ustalıq da yerinde, eller, barmaqlar yerinde. Sevgili teleseyircilerimiz, endi baq, kördiñiz, nasıl çeşit-çeşit muzıkalar diñleycemiz bugün. Ve bunıñ içinde epsine temel folklor, dedi Ruslan bey. Doğru. Ruslan bey, gerçekten de temel eger folklor olmasa, çoq uzaq kitermi insan, yani çeşit şeylerde, yani qırımtatar olaraq, böyle halq sanatçısı olaraq, eger temel folklor olmasa, ne olur? Но это, опять же, я подчеркну, это основа основ всего. Вот, например, сейчас я хочу подарить композицию, которая называется «Sevgilim, sen kelmez oldıñ». Вначале я хочу сыграть мугам. Вот вы увидите наши крымские горы, море, волны. Şimdi o mu olacaq? Keliñiz böyle yapayıq. Sevgili dostlar, şimdi gene meyde, meyde, biraz evel Yayla boyu muzıkasını nasıl neşeyle diñledik? Kettik eski Qırıma. Şimdi onı, bir daqqa, qardaşım, bir daqqa, bir daqqa, bir daqqa. Böyle yapayıq. Biz bu muzıkalarnı çalğanda, bu siz bu mey aletinde çalasıñız ya, bu mey aletinde bu şeyleri siz ilk kimden eşittiñiz? Ну, вообще, вот я, которую музыку сейчас хочу сыграть, я услышал сперва, мне очень понравилось вот это Sen kelmez oldıñ. И я всегда хотел узнать, что это за инструмент играет. И потом мне когда сказали, что это mey duduk, я вот приобрел и вот сам... Sevdalandıñız yani oña. Э, э, и Aşıq сам oldıñız. начал учиться на нем. И вот по Fethislâm сегодняшний день qardaşım. играю. Şimdi bir güzel nameleri diñleyik, buyurıñız. Soñ senden biraz laf edecemiz. Buyurıñız, buyurıñız efendim. Sağ oluñız. Çoq sağ oluñız, buyurıñız. Güzel, güzel oldu. Ne dersiñiz bu nağmelere? Aslında bizim, mana siz Çalğıcı Live adlı programma aqta aytmağa başladıñız. Aftada bir kere bizim radiomızda da böyle programma ola. Canlı muzıkanı radiodan eşitmege böyle imkân yaratıla. Mana şimdi güzel mey diñlediñiz. Yani özüñizniñ Çalğıcı Live'da da böyle bir çalğı olmasını arzu etesiñizmi? Şimdi mana diñlediñiz, baq nasıl güzel eski Qırıma alıp kitti bizi nağme, böyle halq çalğısı. Elbette ister edim, mana Ruslan beyge yayından soñ teklifim olacaq, bizim programmamızda iştirak etmesini ister edik. Çoq güzel olur, çoq güzel olur dostum. Ruslan bey, eliñize sağlıq, gerçekten de şimdi bu bu alete, bu müzik aletine sevdalanmamaq mümkün degildir. Doğrumı deyim, Asan? E. Doğru. Sende şimdi varmı bu, bunı başladıñmı ya endi başlaycañmı? Başlandı uje, çala. Çalamı? Çala, çala. Ha, sen de başladıñmı endi? E. Meyde. Meyde. Öyle mi? Men onı, onı bilmey edim. Men klarnet ve saksofon dep belledim. Meyde em çala o. A, mümkünmi azçıq böyle bir meyde azçıq bir şey yapmaq olurmı şimdi? Yani azçıq bir şey. Yavaştan. Yani bir baqayıq, mana men onı bilmey edim. Ay, sağ ol. Neydi bu? Muğam. Maşallah, maşallah, çoq güzel. Ya, gerçekten de ayağıñızı köteresiñiz, bu basa. Ye, doğru. Ya şimdi bunda bir şey de var, sevgili dostlar, men kerçekten de biraz heyecanlıyım. Bir qoranta olaraq, aile olaraq böyle ve keçmişleri de bu, bu sanatta olan dede, qarbabası, babası, işte, bu çoq güzel şeydir. Çoq incelikler var bunıñ içinde. Yani onı aytsaq laf yetmez, Fetislâm. Amma bir şey var ki, bunıñ gerçekten de zenginliklerine men böyle bu beraber şimdi oturam, men çoq heyecanlıyım. Niye? Çünki çoq şey var. Bunıñ içinde emek var, gönül var. Öyle degilmi, dostlar? İşte, şimdi. Aslında böyle adiy çalğı aletinden o qadar ses nasıl çıqqanı Amma işte böyle körgende bir adiy körüne amma, bunıñ adı çoq büyük. Gerçekten de, şimdi bu çaldıñız ya, Sen gelmez oldun. Zaten onı dünya eşitti. İşte oradan sevdalandı ya. Onıñ içün çoq sağ oluñız, eliñize sağlıq. Şimdi bunda bir şey var. Men bilem ki, siz, işte bayağı biraz evel ayttığımız kibi, siz Orta Asiyada da, bu Qazahistan, oralarda da festivallarda olduñız ve Özbekistanda çalğı ile beraber zengin, bu namlı aktör ve sanatçılarnen beraber olduñız. Meselâ, Yalla ansambli ve ondan başqa Yulduz Osmanova, Farruh Zakirov endi de Yalla ansambli. Siz olarnen beraber çalışma, ne çalışmalar yaptıñız orada? Nu, kak govoritsâ, vot, kogda mne v Uzbekistane takoy titul dali, i vot mı provodili mnogo razliçnıh meropriyatiy, nu i vot Prihodilos obşatsâ s takimi zvözdami, kak Farruh Zakirov, gruppa Yalla, Yulduz Usmanova, Gulomjon Yakubov i eşö mnogiye drugiye zvözdı. I mı ne tolko solno vıstupali, vot na odnoy stsene stoyali, eşö ya delal razliçnıye zapisi v studiyah dlâ nih, vot, naprimer, oni pişut kakuyu-nibud kompozitsiyu, i tam nujno gde-to sıgrat na duduke ili na saksofone, vot takoy variant. Segodnâ mı vam Podarim mnogo kompozitsiy, i folklornıy, i klassiçeskiy. I vot şas ya hotel vam na saksofone sıgrat kompozitsiyu, kotoraya nazıvayetsâ Karavan, Dük Ellington. Bu Caz cazlı olacaq. kompozitsiya, e, caz Köresiñiz, olacaq. dostlar, em halq müzik, hem folklor, hem caz var, hepsi var. Eliñize sağlıq. Sağ oluñız. Bunı yoqsa o caznı bir eşiteyik şimdi. Sağ ol. Saksofonda. Buyurıñız, saksofonnen bir diñleyik. çaldığıñız bu caz, yani zamaneviy şeyde, aslında bizde tanış muzıka bu. Doğru. Adı neydi, adı neydi? Karavan. Karavan deydi, he, bunıñ adını. He, he, he. Biz balalıqtan da diñleyip keldik bunı. Eliñize sağlıq, canıñıza sağlıq. Sağ olun. Keliñiz, Fetislam qardaşım, senden biraz az laf ettik de, radioya nasıl keldiñ, qardaşım? Radioya aslında Ve neçün radio? Aslında balalığımdan böyle arzum yoq edi, kerçekten aytsam, radioda çalışmağa. Arzu yoq edimi? Televideniye, radioya arzu yoq edimi iç? Bu aslında, bilesiñiz, böyle sual. Arzu, elbette, bar edi, amma bu televideniye, radio kibi böyle media saasında çalışmağa menim içün pek qıyın körüne edi bu iş. Aslında, tek menim içün degil, çoqusı yaşlarğa, gençler içün böyle. Ne manada qıyın? Ya baqaysıñ, ekrannıñ öteki tarafından alıp barıcılar nasıl programmanı alıp baralar, ya men böyle yapamam kibi böyle fikirler aqlıña kele. Yapamammı ya da anda varıp çıqmaq da qolay degilmi yani? Yani ulaşılmaz kibi bir şey var edimi sende? Ebet, aynı öyle. Böyle erişilmesi qıyın olğan bir şey kibi körüne edi, böyle televideniye olsun, radioda olsun çalışmağa. Neçün radio oldı ve nasıl oldı? Ne sebep? O vaqıtları men universitette altıncı kursta oquy edim ve. Bu Qırım federal universiteti şimdi adlana, orada türk tili ve edebiyatı bitirdiñ, da, bildigime köre? Türk tili ve edebiyatı fakulteti. Maşallah. Ve endi altıncı sınıf edi, mana, endi ortada iş meselesi bar edi, endi iş tapmağa da lâyıq edi. Ve arqadaşım Edip, o da o vaqıt media saasında çalışa edi, o maña teklif etti, mana, yañı radio açıla, Sen var, ket de özüñ denep baq, sınap baq, belki begenirsiñ degen edi. Aynı öyle oldı, keldim, qorqa-qorqa keldim. Aslında tecribem yoq edi, böyle şeylernen oğraşmağan edim. Nasıl olur eken dep qorqıp keldim, amma. Ana-baba ne iş yapa? Alla, onlara da selâm sayğılarımız olsun, Alla sağlıqlarını bersin. Sağ oluñız. Anam ocalıq yapa, babam aydavcı. Aydavcı. Bu İslâm Terekte Oy quyu mı deyler siziñ köyüñizniñ adını? Men ondan haberim bar da, eski. İslâm Terekniñ, şimdi Vladislavka köyüniñ adı, amma eskiden Oy quyu eken. Mana men şimdi programmadan evel emin olmaq içün evge telefon açıp soradım. Ha, soracağımı bilesiñ. E, e. Ne içün Oy quyuymış adı? Eskiden, bu tarihiy adı köyniñ, eskiden anda ya quyu, ya bir qaç quyu bar eken ve anda gece ay yarağı aks etile eken, suda mana aynıñ yarığını, aksini körmege mümkün eken ve onıñ içün yerli sakinler Oy quyu dep adlandırdılar. Kerçekten de manaları, bütün eski adlar manası ile de, yani avadan alıp qoymadılar onı. İşte, çoq sağ oluñız, selâmlar olsun, sayğılar qorantaña da. Qardaşım, bu keldiñ ve özüñni sınadıñ, radioya başladıñ. Şimdi çalğıcı layfnden başqa er kün sabah program yapasıñ. Adı neydi o programmamıznıñ? Saba programı. Bizim taraf programması, ebet, saba yayını er kün. İş künleri. Sevgili dostlar, radioda körmeysiñiz, mana bunda, studiyamızda öz mühlisleri olaraq körüñiz, qardaşımız siz içün hızmet ete, Remziye hanımnen beraber, öyle mi? Ebet, Remziye hanım. Allah qolaylıq versin, sabah erte turıp kelesiñiz. İşiñde seni eñ çoq sevindirgen nedir? Mühlisleriñe söyle bundan. İşimizde eñ çoq sevindirgen şey bu. Maaştan başqa, aylıq alasıñız ya, ondan başqa. Yoq, elbette, maaş bu. İlk yerde Şaqa degil. yapam, dostum, şaqa. Men bilesem, insanlar içün, diñleyicilerimiz içün böyle güzel müitni, bayram müitni yaratmağa. Yani böyle bir şey, eger olara bir yapıp olsaq, biz çoq bahtlımız. Ne qadar oları sevindirsek, olara faydalı şey yapsaq, biz o qadar bahtlı olamız, Ebet, deysiñ. elimizden ne kele ki, mana insanlar, olar bazı kederli olalar, Er bir insannıñ sıqıntıları ola, maddiy ceetten, maneviy ceetten sıqıntıları ola bile, elbette. Biz, bizge telefon açıp, canlı yayınğa çıqıp, mana, bütün Qırım halqını bayramnen hayırlap ya da hayırlı sabalar tilemege istegen diñleyicilerimizge böyle imkânnı bermemiz, elbette, olarnı azçıq olsa da quvandıra, bahtlı ete. Yani vesile olmaq ne güzel şeydir, ya. Ruslan qardaşım, sanatçılar da öyledir. Yani insanların keyfini kötermek içün, Olara bir melhem olmaq, bu vesile olmaq derler, sebepçi olmaq, böyle şeylerde, amma çoq güzel şeydir aslında. Allah cümleñize yardım etsin, hayırlı işler yapmaya, hayırlı işlere vesile olmaya cümlemize nasip etsin Rabbim. Sağ oluñız. Gerçekten de, sevgili dostlar, insanıñ bir günde ne qadar. durumlar ola. Kimerimizin maddiy sıqıntılarımız, kimer hasta, kimersi yolda, kimersi mecbur aileden tışarıda bir yerlerde çalışa. Amma sabırlı, güçlü olmaq kerekmiz ve Allahu Teala kimin nerede sıqıntısı varsa, onı gidersin ve ona qolaylıqlar nasip etsin. Qavuştırsın, şifalar ve sevinç üstüne sevinçler nasip eylesin. Siz üç qardaş, öyle mi? Oğlan qardaşlar. Evet. Ne yapa öbür diger qardaşlarıñ? Eñ küçügi talebe, mektepte oquy, altıncı sınıfta. Ortadakisi, o Demek sen çalışa. büyügüsün. Evet. Daha evlendiñmi, yoqmı, onı bilmeyim, doğrusı çoq sormadım. Yoq. Daa evlilik yoq. Ya, hayırlısı ile seniñ toylarıñda da hızmet eteyik, bütün İnşallah. kameracılarımıznen beraber. Özbekistanda, Orta Asiyada böyle güzel işleriñ vardı, böyle güzel, büyük böyle sanatçılarnen çalışa ediñ. Nasıl olardan ayrılıp, taşlap keldiñ Qırıma? Ne mecbur etti Qırıma öyle gelmeyi? Ну, во-первых, это наша Родина, и мы тоже хотим сделать свой вклад, чтобы наши дети тоже достигли таких же высот, как и мы там, и чтоб у нас было все хорошо. Sağ oluñız, sevgili dostlar. Vatan sevgisi, işte, tamam, dostlar, arqadaşlar çoq oralarda yaşadıq, amma Vatan, Vatan çağırsa başqaça ola. Onıñ içün oradaki dostlarımız da buraya misafirlige kelirler, keleler, kelecekler de ve olar da deycekler ki, qardaşlarımız Vatanına qayttı, endi biz de olarda olayıq, misafir olayıq derler. Hepsine selâmlarımız olsun. İstedigim bir şey var. Bu arada, bu arada, şimdi hem saksafon, hem klarnetten sizlerden eki nağme isteycem. Amma bildigime köre, anamız O da muzıkacı ve mektepte muzıkadan ders bergenmi ya şimdi de beremi? Ne, ona uje na pensii, moya mama, no ona prepodavala akkordeon v muzıkalnıy şkole. Akkordeondan ders bere edi, öyle mi? Da, öyle, öyle. Nasıl, sağlığı yahşımı şimdi? Allaya şükür. Bundan selâmımız olsun, sayğılarımız olsun anamıza. Ya тоже хотел ещё, пользуясь случаем, передать привет нашей Бойканашке. Это вот Naş rod idöt, считай, ona naşa samaya glavnaya. Sağ ol, Boykana, sağa. Vsö blagodarâ tebe. Sağ oluñız, er kese, er kese. Fetislâm, sen de, yani, özüñkilerine selâm yollaya bilirsiñ. Elbette, men de yollayım. Bizim televizion vastasımızdan. Olar radiodan meni sıq diñleyler. E. Amma işte meni ilk kere televideniyeden de körmege. İlk kere mi? Baq, Ruslan, ne diycem. Fetislâma sordım ki, Bir yırlaysıñmı bir şey desem, yoq, ağa, dedi, men, dedi, eger qarşımda eki kişi olsa, dedi, sesim tutulıp qala, dedi, çıqmay qala, dedi. Kerçekten de öyle ola, e, kerçekten de. Ya, qardaşım, men oña şaşam, ya, sen canlı yayınlar yapasıñ radioda, nasıl yapasıñ, eger öyle biraz utanğaç olsañ? Amma yoq, yırlamaq bu bir iş, programma alıp barmaq, laf etmek bu ekinci iş, ebet. Tamam. Onda iç öyle şey yoq, ya? Aynı öyle. Odada kimse olmağanda, belki, kimerde olur. Em de, mana, halqımızda o qadar dülber sesler bar ki, men yırlamama kerek yoq. Sağ ol, sağ ol. Amma özüñ içün, yaqınlarıñ içün böyle insan mırıldar, yırlar. Keliñiz, böyle yapayıq, dostum. Çoq sağ ol. Alla işleriñize qolaylıqlar versin. Sağ oluñız. Sevgili dostlar, baba oğuldan bizim, men de siz içün de istedim, Eki saksofon ve eki klarnetten bir-bir artına güzel nağmeler diñleyik. Nasıl nağmelerdi olar? Birisi qırımtatarca olacaq, qalabalıq olacaq, öyle mi? Eki dene saksnen, saksofonnen. Doğru. Ekincisi de eki klarnette duet. Klarnetler laf etecek şimdi. Buyurıñız, ekisini de bir-bir artından alayıq. Çoq sağ oluñız. Elleriñize sağlıq. Kameramanlarımız da turğan yerlerinde böyle baqıp, böyle neşelendiler, böyle. Men bundan baqam da, çoq güzel, olar da begendiñiz, ya? Sağ oluñız, sağ oluñız. Şimdi, elleriñize sağlıq, kerçekten de Sağ oluñız. çoq neşeli oldu ve ustalıq, elleriñize sağlıq. İleride talebeleriñiz olacaqmı? Olacaq, olacaq. Oğlu, oğluñnen beraber deyim, siziñ talebeleriñiz, gene talebeleriñiz olacaqmı? Olacaq. Şas. 24 saat nasıl keçe sizde? Bunı bir sorayım sizden. Ну вот, помимо музыки, у меня вот сын еще занимается спортом. Он ходит Чем? еще Nasıl на sport? футбол он занимается. Ha, С утра, qayda? как обычно, у всех людей на учебу идут, потом занимается музыкой, на спорт ходит. И вот так что к родственникам ездим, общение с друзьями. И так дни проходят. Siziñ esas işiñiz muzıka, öyle mi? Основное, да, музыка. Da. Futbolda da yani şey var ya, qaysı, qayda ketesiñiz futbolda, ne yerde? Tavriyağa. Öyle mi, Tavriyada? Yahşımı, nasıl? Beceremi, yahşı beceremi? Yahşı, yahşı. Aslında, aslında qabiliyetli insan bir eki şeyde qabiliyetli olsa, diger şeylerde de qabiliyetli ola. Yani çoq şey kele elinden, aslında böyledir. Qabiliyetli insan er yerde. Gene deyim, bizim qırımtatar halqımızdan da, bizim halqımızdan güçlü-güçlü futbolcular, sportçular da var ve çoqaysın, sanatçı olaraq da, futbolcu olaraq da yoluñ açıq olsun deyim. Ekiñiziñ de. Ekiñiziñ de. Keliñiz, endi bir men sizden gene bir şey soramaq isteyim. Bir klarnetçiler, böyle saksofoncılar. Şimdi saksofon elbette ki çoq bölünmey parçalara amma menim bildigime köre, men hatırlamayım, sizdemi, sizdemi, ekiñiz de klarneti böyle şou yapasıñız klarnette. Qaysıñızdaydı o, men onı hatırlamayım. Doğru. Ну, я хочу, чтоб мой сын щас подарил для наших всех Зрителей nomer, это разбор кларнета называется. Buyurıñız. Он щас, если можно, вас попрошу, чтоб вы, когда он будет разбирать инструмент, чтоб вы стояли рядом и... Yahşı, yardım eterim. Yardım ver. Bir taraftan da bozduqça oları alıp men burada qoşup, men de bir yandan qoşulırım ona. Olurmı? Olur, olur. Evet. Sizde de var ya bu şou? Ay, maşallah. Buyurıñız, şimdi keliñiz, klarnette genç qardaşımızdan, Asan qardaşımızdan böyle bir şou hem diñleyik, hem baqayıq. Sevgili dostlar, mana güzel-güzel nağmeler diñledik, muzıka diñledik, çeşit milletlerin ustalıqlarını gördük. Qardaşımız, radioda çalışqan Fetislam qardaşımıznen de tanış olduq. Mühlisleri de tanış oldı. Onıñ içün, elbette ki, bu qardaşlarımıznıñ kösterecek ve aytacaq çoq şeyleri var. Bunnen bitmey. Çünki, mana, meselâ, dedik ya, Şimdi burada bir saat ya da bir qaç daqqa içinde kösterdigi şeyler, aile, ailede, hayatta bular neler, neler yapalar, neler iş, nasıl programlar yapalar, bunı sizler bizden daa çoq köresiñiz. Onıñ içün biz bir saat içine her şeyi sığdıramamız, amma mesele göñlümizin bir olması. Endi programmamızda yekün çekecem. Buyurıñız, aslında sizden birinci almaq isteyim de, men sağlıqlaşmadan evel Bütün halqımıza, sevgenleriñize ne demek istersiñiz, Ruslan bey? Sağ oluñız еще раз за вашу передачу. Что я хочу пожелать нашим зрителям? Я хочу, чтобы у всех дома был мир, самое главное, sağlıq olsun, здоровье, и чтоб у всех исполнилось желание так, как они хотели. Alla sağlıqlarıñıznı bersin. Siziñ de. Asan, sen ne deyceñ? Добавить могу, всегда действуйте, когда вы думаете, всегда лучше сделайте, чем не. Maşallah. Onı, onı gene bir şey soracam, unutmışım. Sen de çalğanda, seniñ de temel, asıl temeli folklordan, qafañda folklor mı seniñ de? E. Halq müzikleri, öyle mi? E. Folklorımızdan uzaq kitmeñiz, dostum. Babañ biñ kere aytmıştır amma, men de bir Emce kibi aytam. Çoq sağ ol, çoq oquşlarıña da muvafaqiyetler, işleriñde de. Fetislâm qardaşım. Ebet, men radiodan bunı çoq aytamız. Şimdi diñleyicilerimizge aytamız, teleseyircilerimizge de aytmağa ister edim. Aslında, bizim vazifemiz, siz soradıñız ki, eñ sevindirici şey nedir? İnsanlarğa böyle küçücik olsa quvanç ketirmek ve böyle quvançnı biz ketirmege tırışamız, aynı siziñ Yayla boyu programması kibi. Ve neni aytmağa ister edim soñunda, er bir insan cemiyeti içün fayda ketire bile. Elinden, tek elinden kelgenini yapa bilse, bu qadar cemiyetniñ inkişaf etmesi içün yeterlidir. Alim olmağa kerekmey. Men bilesem, er bir insan elinden qadar kelgenini yapsa, bizim kelecegimiz parlaq olur. Bir insan Vatanına, milletine faydalı olmaq istese, zaten büyüklerimizniñ sözleridir bunlar, elinden kelgenini yapsın, elinden kelgeninden başlasın. İşte, onı dedi şimdi. Sevgili dostlar, men size ve bütün misafirlerimize teşekkür etem, biz içün vaqıt ayırdığıñız içün. Disk içün çoq teşekkürler, dostum. Sevgili teleseyirciler, Men sizlere de, bütün misafirlerimize, studiyamızdaki er kese, kameramanlarımıza, er kese teşekkür etmek isteyim, vaqıt ayırdığıñız içün ve bizlernen beraber olduğıñız içün. Keliñiz, bütün hızmet etken, her sahada hızmet etken bütün qardaşlarımıza, dostlarımıza biz hayırlar ve qolaylıqlar tileyik. Sizlere de er zaman deyim, göñlümiz, qapımız açıqtır programlarımız. Keliñiz, qoşulıñız, telefon etiñiz ve dostlarım, İşleriñizde qolaylıqlar tileyim. Biz berabermiz her zaman ve her zaman ne vaqıt kerek, ne vaqıt istekleriñiz olsa haberimiz olsun. Aynı bizde sizi kibi aramızda mesafe yoqtır. Çoq sağ oluñız, var oluñız. Men, men soñunda programmamıznıñ yekünini isteyim ki, bir Klarnet yavaştan ya da hangi qaysı aletinen yavaştan onı çalsın onnen bitireyik programmamızı. Böyle göñlümizi bir rahatlandırayıq sonunda. Buyurıñız.